Belaino, one masingsa selek masingsa mangpli kasoi feka 2023 bisini kathar kerong koksap nokni Adhiveshani paithak shalao. Jora thugino koksu chamung eba kathar kerong koksap nokni Adhiveshan cholit tongfro magtri laizak emble monchi rokni video viral angmani social media rogo noguino tongo. Taklai 2023 bisini kathar kerong koksap nogoke nukjakha belai juda mangpli. Khoroksa MLA mong Jadhoblal Debnat Adhiveshan cholit tongfro Shitra Mokol Gedalia video night tongmani nukjakha. Obohai khuktui musujaknai video obohai kathar nago night tongmani abo hasteni live mawo omono puila angkhana salai tonglaika hasteni tongkosong tongnai lokrongni simi chengai sinai nongnai rok. Kaisano khorang joto bukak MLA obohai video naimani abo hasteni kathar kerong koksap nokno tisumo silma jiklai siwo. Social media viral angka juda kotor koktoma channel rokobo kasaka tabok naitai klayo obohai kathar kerong koksap no tisumo silmani tamo mazra mano nasingjak lokuro.